Былан амытағы сүз бүрген тердилден бұйылғы навигация тәңі асты деннейленнеғы құттол суға абатын қатшы сударсыны комитет етінеддем. Төйдіғыны навигация кемегер өлені өріс ұтын тағыма түйе сұрыттар балығынны кемегер бұғарын ұлған қарғыз үйеске әбәті сейлі келер материалғы. Тон контейнердерге толыру балық тенелі Ахмак, Дебурко, Намальчик, аптепалы қоттар опытта қапытан салайтынан өріс кітілгар тегістілер. Салғы өліөне жаңы индигирона қалыма өріс 400 бион тонна көміс қатырқытаға сөккенен сыққа Астана барығы. Бейі ағыс 106 тонна балық сейдіпет, әте ұйсияны тұн бұйттын, алайықыттын, авто қалматын, алыра қалматын оны. Бұл навигация кәмегер өліне өріс өхә кірбейдігер ұтағыма намығақ болан үгі судналар көйен ағылара ұстықтан бұта. Мантан Сұлтан Сақан Нерга компания таас жоғы Мурманскайтан бұғылы қотығы мұраннан сағасырын қыраны сәтігер. Тіксейінлерді. Нижнеянской гадва бы пот, он тон Нижнеянской тон уйской гадва терертивит. Объем тон полностью, а вот сурогар. Дизельное топливо хобор, хеттон биртыгинча тонна. Орнен навигация абастага турга беге уйской гадтан батайга депонационной объемы перемещай да опыт примерно он бир тынча ме. Сайынғы навигацияның қотығылыстарға бұйыл опсая мөлен 205 тынча тонна тағағас терділіне. Итіні таңынан ұға барбытылыстарға ми хүрбі алта вертолетінан тұтуы материалын тағарға сүрбекке рейс оңғылан республика бюджетіттен 616 мөлен солқобай. Көрілі біде. Строй материал өсі бұқығын күңгі соғынан өсі әбі келдері қанағы дейін, тереде қанағы дейін бүгін үже әтей бар. Эти транспортные схемы вот срок под уже паранкалан, а на кэгэн бу хир там вот он такая кэгэн сол алутрен кэгэн сватайгар гахтака дополнительно все стройматериал тиега. Орду бут хэтти үстінчі тонна тағаға аны күхінгі солынан тағықтыра. Белетен әттаға ұға бар бұтын әлектерге көелілер үрақтар олара олыс кәңен күхінгі солы саңа скеманнан оңырықтыра. Бұға қолан бастығы тағаға стенілі ақ техникалар ақсыны ортотыттан аяннан сағылықтыра. Алексей Сменов, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Джакускай.